Helo na bawb, da chi'n iawn? Ni'n ame fyddech chi. Ie, fi, Osian sydd yma eto, hefo stori arall sydd wedi ffindio'i ffordd yma i'n nghornel straeon ni yn fan hyn. A mae hon yn un hyfryd o'r enw Morfil y Storm yn y Gaeaf gan Benji Davies. Cael ei addasu i'r Gymraeg gan Elin Meek. Ond, falle bod chi wedi sylwi, dim ond un enw sydd ar y clawr yma. Fel arfer, mae yna ddau yn does. Y person sydd wedi sgwennu'r stori, yr awdur, a'r darlunydd, y person sydd wedi gwneud y lluniau. Wel, yn anhygoel iawn, yn Morfil y Storm yn y Gaeaf, Benji Davies yma, wnaeth y ddau beth. Fo sgwennu fo yn yr iaith wreiddiol a darlunio fo hefyd. Chwarae teg. Mae'n dweud ar y cefn fan hyn. Yr haf diwethaf, a chybodd noi forfil bach oedd wedi'w olchi ar y lan. Nawr, wrth i'r Gaeaf ddod, mae noi'n ysu am weld ei ffrind eto. Mae'n aros ac yn gwylio ac yn aros. Ond a fydd rhaid cael storm arall cyn i'r ddau ddod at ei gilydd eto? Wel, dim ond un ffordd sy'n o ddatrys ydy'r gelwch yna, de bawb. Ond, cyn bod ni'n gwneud, di pawb yn barod am stori? Sa chi'n licio clywed y stori? Gwych. Os felly, gadewch ni weld y clustiau na'n gwrando, os gwelwch na. Ie, dyna chi. Mam a dad, da chi'n gwrando? Da iawn. Sa'n gwerthu'ch plant wrando os da chi ddim yn gwrando hefyd. Un eich gwylio chi. Oce, os felly dyma Morfil y Storm yn y Gaeaf gan Benji Davies, addasiad Cymraeg, Elin Meek. Roedd Noen byw gyda'i dad a 6 o gathod ar lan y môr. Haf diwethaf, a chybodd Noi forfil bach ar ôl i storm ei olchi i'r lan. Aeth ef a'i dad ag ef yn ôl i'r môr, lle roedd i fod i fyw. Ond roedd Noen methu'n lan ac anghofio am ei ffrind. Dyma nhw, catre nhw. Falle da chi'n gallu gweld rhai o'r cathod hefyd. Mae rhywun yn gwneud llygoden eira hefyd. Ond mae bod gwirio. Bob hyn a hyn, roedd e'n meddwl iddo gael cip ar y morfil, a'i gynffon yn troi'r tonnau yn y pellter. Gweld e fanna. Ond rhywbeth arall oedd yno bob tro. Chi'n gweld beth di hwnna? Hen angor fydd honno. Angor, da chi'n defnyddio i gadw llong yn ei le ar y môr. Tan bach fel yr handbrake ar gar, ond bod o'n lwmpyn enfawr o hyairn na dir mawr cry. Roedd y Gaeaf yn dod. Roedd yr iân llenwi'r môr o gwmpas yr ynys i gyd gan bwyll bach. Aeth tad Noi am 1 daith olaf yn ei gwch pysgota. A dyna fo'n mynd draw fanna. Hwyl dad Noi! Ond, pan ddaeth ei nos, doedd dim sôn o hyd am ei dad yn cyrraedd adref. Dechreuodd Noi boeni. Os yn un poeni hefyd os y dad ddim yn cyrraedd nôl. A rhew ar iân dechrau bob man. Buodd Noi'n gwylio ac yn aros ac yn gwylio. Yn sydyn, gwelodd rhywbeth allan yn y môr. Ei dad oedd e. Rhaid ma fi oedd e. Cyfrodd Noi i wneud yn siŵr bod y 6 chath yn ddiogel yn y tŷ a rhithro i lawr i lan y môr.
Wel, mi siw allan ni'n neud fel noi te. Chi'n gallu cyfri 6 cath. 1, 2, 3, ie, 4. O, dwi wedi gweld yn hun. Os chi ma'n welliant. A di hwnna ddim yn gas necdio. Mae'n ddrwg gen i. Pren di hwnna. 1 cath. 2 cath. 3 cath. 4. 5. Mae'n 5 dwi'n gallu gweld. Wel, dwi'n siŵr bod na 6 cath na yn rhywle. Siŵr bod y lleill jyst yn cuddio fyny stair na. Neu, dwi jyst methu cyfri. Dwi'n siŵr byddwch chi'n gallu cywiro fi, os dwi'n wrong. Llusgodd noi ei gwch i ymyl y dŵr, ond roedd y môr wedi rhewi'n gorn. Chi'n gwybod beth i rhewi'n gorn? Di rhewi'n soled. Dim dŵr, dim ond yr ia yma, dim ond yr hew. Mae'n rhaid i mi fod yn garcus, meddyliodd, wrth gamu ar yr ia trwchus. Gerdded ar yr ia. Yna ddim yn rhywbeth dylech chi wneud adre. Mae angen bod yn drwchus. Mae'n gallu torri, dydy. Mae'n frau a mae'n eiddyl. Mae'n fragile. Po bellaf roedd noi yn cerdded, po fwyaf roedd hi'n bwrw eira. Cyn hir, roedd pob man yn edrych yr un fath. Roedd noi ar goll. Yna, o'i flaen, gwelodd ffurf lwyd yn crynu yng ngolau'r lamp. Dyma beth sy'n yna. Ffurf llwyd. Llong ei dad oedd yno. Roedd hi'n sawnd yn yr ia. Dringodd noi ar ei bwrdd yn gyflym. Neidia'n syth ymlaen ar y llong bach yma. Lle mae dad? Dad? Galwodd noi. Ond adlais ddaeth yn ôl. Eco ne. Roedd y cwch yn hollol wag. Doedd dim clem gan noi beth i'w wneud. Wrth iddo gwtsio dan got felen ei dad, dychmygodd y môr dofn yn troelli a throelli oddi tano, a dechreuodd ofni. Gobeithio bod tad noen iawn. Yna, drwy'r tywyllwch, daeth bwm mawr ar ochr y cwch. Be di'r ffigurau yma at y bed? Edrych fel rhywbeth yn dydyn nhw. Ond beth? Dwi'n methu gweithio fo allan, ydych chi? Morfil y Storm oedd yno. Roedd y teulu i gyd wedi dod i helpu noi. O, chwarae teg i'r Morfil. Noi di helpu nhw. A rwan mae o mynd i helpu noi. Gwthiodd y Morfilod ei trwynau i air oer yn os. Gen nhw drwynau mawr, enfawr bron. Canon nhw gan hyfryd oedd bwffian anwedd ac ewyn. Rwy'n nhw blowholes yn does i bwffian anwedd. Nid anwen. Mae anwen yn lodes lyflu, ond di hi'n cael ei ffwffian gan Morfilod. Gan bwffian anwedd ac ewyn. Allan ei pennau fyna. Craciodd yr ia a chrensian. Rhywsut, roedden nhw'n gwybod lle i fynd. Fi'n gweld nhw fanna. Sut roedden nhw'n gwybod pa ffordd i fynd? Ie'r goleidi yn y pellter. Mae nhw'n crensian ar iau i gyd. Trawodd y cwch bach yn galed yn erbyn y creigiau. Dad! Gwaeddodd noi. A dyna fo fanna'n saff ac iach. Noi! Beth rydw ti'n ei wneud fan hyn? Meddai dad. Roedd rhaid i mi ddod o hyd i ti, meddai noi.
Chi'n meddwl bod Noi yn hapus i weld I dad? Dwi'n meddwl hynny fyd. Ond ydych chi'n meddwl bod y tad yn hapus i weld Noi hefyd? Dwi'n meddwl gan bod y ddau yn ddiogel. Wrth i'r Gaeaf araf droi'n Wanwyn, bydden nhw'n aml yn sôn am y noson oer rewllyd honno. Y noson pan oedd pysgotwyr wedi achub dad, a Morfil y Storm wedi achub Noi. A bydden Noi'n gwenu. Yn gwenu wrth iddyn nhw drwsio'r cwch bach. Chi'n gweld y llong bach na? Honna ddar y môr y noson hynny. Oherwydd dyna'r noson pan ddaeth ei ffrind yn ôl ato. A dyna nhw, Morfil y Storm. Chi wedi gweld enw'r cwch rwan hefyd? Ie, Morfil y Storm. A dwi'n credu, ie, dyna ni, ddiwedd ein stori ni am heddiw. Nethoch chi fwynhau? Do! Wel, mi nes I fwynhau'n hefyd. A mae'n debyg bod rhain yn gyfres o lyfrau. Yn anffodus, dim ond hon sydd genna I, ond allwch chi ddarllen am hanes Noi yn Morfil y Storm hefyd. Felly cadwch olwg allan amdani. Falle, chi'n gallu cael eich copi eich hun, a wedyn medrwch chi ddarllen o hefo mam a dad. Ie? Yeah? So chi'n licio hynna? Wel, so ni'n licio'n fawr I chi'n neud hynna. A cofiwch am eich ffrindiau chi hefyd. Falle bod chi'n methu gweld nhw. Falle bod nhw wedi gorfod mynd yn bell I ffwrdd. Ond, maen nhw yna. Dim ond chi gysylltu hefo nhw. Wel, tan wythnos nesaf felly, na I aros am stori arall I gyrraedd yng nghornel stori fan hyn. Ond dwi'n meddwl, erbyn hyn, mae'n amser gwely. Yna chi yma'n meddwl? O'n i'n meddwl. Felly, amser I mi nôl. Mae'n lanced bach lliwgar. A gobeithio, nawn ni weld chi eto tro nesaf. Ond tan hynny, nos da.